Camı dahi açamadım. Camı açtıktan sonra böyle bir herhalde hortum böyle tahmin ediyorum. Bir anda çatılar, matılar filan eyvah ne oluyor acaba dedim yani. Bismillahirrahmanirrahim. Kurban oldum, nereye gidiyorsun? Adama bak ya. Balkon kapılarını sürmüyor mu? Çamur yağıyor kızım, bak çamur yağıyor, bak bak. Çamur resmen çamur. Çamuru görüyor musun? Cemal abi geçmiş olsun. Bak şuradan düştü oldu. Yo onun üniversitede. Oraya aldık. Arabanın sonra hadi orada çok. Orada çok. Orada var. Orada.
sen. Ya hortum değil, dolum onu vermeden işte bir de simsiyah oldu. Bir anda araba gidemedi diye. Burada var. Sana zarar vermesin. Sen beni aradın. Sesimi benzettim de biri buradan arıyordu. Bina mı çıkmış? Burası zaten çift daire. Abi burası hangi kısım? Patron caddesi, badem sokakları. Badem evet. Arabada var aslında. Burada Tamer Sokak. Tamer Sokak burası olabilir mi? Burası galiba. Geçmiş olsun. Sağ olun. Şu aşağıdan bakacağım mı? Yok dışarıdan çekmişler oluyor.